Llŷr a Owain, Pasta Hyll. Shwmae? Llŷr, deutha fi chydig bach am y band achos dych chi'n newydd iawn iawn iawn. Mm. Um, a da ni rioed 'di clywed chi ar ochr un o blaen, so ie, deutha fi chydig bach am y band. Wel, basically, oedd Owain a Chris a mêt o blaen yn uh, efo band. A wedyn, uh, ie, nath o just, nes i ymuno a wedyn nath o ddatblygu o fan'na, basically. So o'n bodoli efo chdi Owain cyn... Wel jyst jamio oedden ni blaen a wedyn nath Reit. Llŷr dod allan nunlla a deu o dwi efo lot o caneuon Cymraeg dwi sgwennu a jyst neud Reit. petha Saesneg oedden ni. Ia ia. Oedden ni'm rili mynd nunlla ia. Ia. A 'dyn o'n i fel might as well jyst roi go iddo fo. Ma' 'na album wedi recordio yn barod. Enw fo 'di Achw Mêt. Fatha yym wbath ma' cofis yn deu. Reit. So fatha o ddifri. Ond Di hwnna yn wbath sy'n cael ei ddeud neu dwi rioed 'di clywed o'n blaen. Achw mêt. Ar llw ie. Ar fy llw mêt dyna ydi o. Achos ma' pasta hyll wrth gwrs yn os ti'n deud o ddigon fast yn... Pasta hyll ie. Pasta pasta hyll. Anweddus. Ma' hwnna t'mo' yn yn debyg ma' i rywun fel Ffa Coffi Pawb. 'Sa chi'n deud bo' nw'n ddylanwad arnoch chi? O definitely. Definitely nes i definitely ga'l yr idea am y band o hwnna ia. Dych chi'n arbrofi efo'r iaith Swahili hefyd, ydach? Be 'di hwnna? Jyst y cân basically cyfri i bedwar drosodd drosodd ond ma'r 13 yn ga'l 'i ddeud yn Swahili. So fatha moja mbili tatu ma'n yy... Pedwar. Jyst malu cachu yn byd. Reit oce ie ie. Wel diolch yn fawr chi am ddod i fewn. Diolch am bob dim. Iawn Siôn? Paid â mynd yn sentimental.